Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 3 tarík September 2025. Aijjar hóboror surhí. Japanor hókumotor húñciyari Bormar military larái bon goríbor. Israelor hámla Hamasor hotá hoiyar moot. India Bormar taalukot decór razar búror modot. OICr sinta Amerikar hókumotor inkar Folostinor dái. Bormar NUGr aros military hótom goríbor training. Africa Unionor pabondi zat milamici. UNor dáiyor elan, Mog Bormar zulumor Rohingyar cikar. Arkan Timeor torfóttun aros Rohingya mili Arkanolla ham gorón. Aijjar hóboror kúlasa. Japanor hókumotor Prime Minister Ishibar hókumotor torfóttun Bormar military chief toitta President Min Aung Hlaingor torfóttun 2025 December modé decór razar presidentor bút gorí zaibo hoddé íbar modé héndilla Myanmar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de híbar sáñtire bon gorí rakí bút gorédde mabala yíanoré Japanor hókumotor torfóttun gosí lonodde Bormar modé cánti on becá-becí muckil asé buliyó Japanor hókumotor torfóttun Bormar militaryre mozbutor sáñte dorhás goijjé dé híyanor fúañti Japanor hókumotor Prime Ministeror torfóttun tinnán corot loinán Bormar mabalaré zoldi hól gorí zaibolla dorhás goijjé dé. Ér bútore ek lombor modé Bormar bútore kún hórabi soledde zulumoré zoldi bon goríbolla dé. Dui lombor modé NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de híbar sáñti ókkol bon gorí rakí dé hínoré eri dibolla dé. Tin lombor modé Bormar bútore sóiyi democracy torof wafes boni aibolla dorhás goijjé dé híyanor fúañti Bormar military ye NLD sára bút gorédde híbaré mani lonot muckil asé buliyó Japanor hókumotor torfóttun húñciyari diyé. Yián óiye dé Japan report. Folostin Gazar Hamasor hotá hoiyá zimmadar Abu Ubaidare Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun hawai jahaz hámla goijjé dé híbat mara giyé buliyó Hamasor hotá hoiyá zimmadar Al Kasimor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti ehónor thaimor modé Israelor torfóttun Folostin Gazar uore becá-becí lagatar modé hámla ókkol gorí aiyér dé híyanor modé decóttiya ókkol becá-becí Gazar manúic mara zadde híyanor fúañti wacce tirícca hánare bon gorí rakí manúic ókkol biyaram loidde wacce tirícca becá-becí jan ókkol hári zar goidde híyanor fúañti duniyar kanunoré no maniyóna héndilla Hamas de Israelor bútore ceasefire larái bon gorí zaibolla toiyarit loileyó Hamasor uore lagatar modé héndilla Israele hawai jahaz hámla gorédde íbat decóttiya ókkol becá-becí mara zadde híyanor fúañti RSA r torfóttun Folostin Gazar modé asé dé manúic ókkol neeli zaibolla yó hókum goijjé dé híyanor fúañti héndilla Hamasor hotá hoiyá zimmadar mara giyé dé híyan Hamasor lakkán dhoóñr luksán boni aiccé buliyó hotá hoiyár torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Al Arabiya report. China cóoror modé SCO, Shanghai Cooperation Organization mocora goijjé dé íbar modé China President Jinping edde Myanmar toitta President Min Aung Hlaing edde Indian Bharatiya Janata Partyr BJPr zimmadaror Prime Minister Modi loiyóna mocora goijjé dé híyanor fúañti Myanmar Military Council edde Indian hókumot loiyóna lagatar modé decóre torki goríbolla dé cánti boni aibolla buli militaryre lagedde héndilla modot muúmikká Indiar hókumotor Prime Minister Modir torfóttun lagatar modé modot gorí zaibo dé híyanor fúañti China President Jinping edde Indian Prime Minister Modir torfóttun Bormar bútore decór razar president bút edde cánti boni aibolla dé duní decór bútore ham horos becá-becí gorí zaibo dé híyanor fúañti Indian Prime Minister Modi de Bormar military chief loi dola óiye dé híyanor uore Indiar hókumotor torfóttun becá-becí cúkuriya gán adai goijjé dé híyanor fúañti héndilla Bormar bútore hátiyar dóijje dhai ókkolore China torfóttun sip dibolla yó dorhás goijjé. Yián óiye dé India China report. Amerikar President Donald Trumpor hókumotor torfóttun UNGA, United Nations General Assembly acibare boiçókor modé Folostinor delegation dái uggúa UNGA r boiçókor modé uçíbolla toiyarit loilde héndilla bizaré inkar goijjé dé mabala loiyóna. OIC, Organization of Islamic Cooperation Secretary General Mister Hussain ete OIC daittor hóttun Amerikar hókumotore mabala yiánoré wafes báfi zaibolla de héndilla Folostinor dái ókkolore UNGA r boiçókor modé uiththó nodibolla inkar goijjé dé mabala yián duniyar kanunor hélaf goijjé buli hoi OIC torfóttun Amerikar hókumotore hosúr bonodde mabala yiánoré wafes báfi zaibolla dorhás goijjé dé yiánor fúañti Folostinor dái ókkolore UNGA r boiçókor modé uiththó nodedde yián ekkán beca beci sintar mabala de yiánor fúañti na. Ehónor thaimor modé Amerikaye beca beci Folostinor dái ókkolore uiththó nodibolla kucíc goredde yiánor uore OIC torfóttun mabala yiánoré kucíc gorí hól gorí zaibolla toiyarit loiyé mabala yiánoré wafes uiththó dibolla buli Amerikar hókumotor adalotor hañsé OIC torfóttun dorhás goijjé. Yián óiye dé OIC report. Myanmar NUG toitta President Duan Lashilar hókumote de NUG Defense Minister Raymond torfóttun mumikka héndilla Bormar military ókkolore decór bútottun mulaco ariyóno federal democracy de decótte ókkolore azad gorí zaibolla buli héndilla beca beci fuain ókkol NUG torfóttun hátiyar dóri cámil ói Bormar military hélaf hátiyar dóribolla buli dorhás goijjé dé hálot loiram. Héndilla 18 bosór boc nofura dé héndilla fuain ókkol mumikka NUG torfóttun hátiyar dóronor modé noloibolla de ar héndilla luwa nozaibó buliyó NUG president torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañti na. Héndilla 18 bosór uore óiye dé héndilla maiyafuain morotfuain ókkol NUG torfóttun hátiyar dóri Bormare azad goríbolla de, military ttun azad goríbolla de, mumikka decótte ókkolor uore kún hárabi soledde zulumore bon gorí federal democracy de decótte zimmadar ókkol bon gorí raikké dé hínoré eri de foijjonto larái gorí zaibolla buli noiya military modé cámil óibolla dorhás goijjé. Yián óiye dé NUG report. Africa Unionor Burkina Fasor President Ibrahimor torfóttun foilabar cúrur modé adalotot noiya kanun uggúa fas goijjé zibá héndilla morotfuainde morotfuainde, maiyafuain loi maiyafuainde milamici gorédde héndilla mabala yián duniyar kanunor hélaf de crimes buli hoi adalotor hóttun fas goijjé dé yiánor fúañti na. Zate zate milamici gorédde héndilla kanunor hélaf boni aiyé dé yiánor fúañti na. Mumikka héndilla honókiye gorédde lotfadde óile hítare 2 bosór de 5 bosór foijjonto ziyólor hókum zaibou dé yiánor fúañti na. Zoribana yó bóri za foribóu buliyó President Ibrahimor torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañti na. Afrikar modé mabala yiánoré hámicálla ban goijjé buliyó aziya elan goijjé. Afrikar bútore zate zate héndilla beca beci golot kam ókkol, crimes ókkol goré dé ínoré ruki zaibolla de mumikka endilla kisímor nobonibolla buli kucícot tákibou buliyó adalotor hóttun kanun fas goijjé dé yiánor fúañti na. Héndilla Burkina Fasor Justice Minister Balayator hóttuno elan goijjé. Yián óiye dé Afrikar report. Myanmar Arakan State or bútore zalem military council or torfóttun 2017 modé genocide goijjé dé héndilla torika loiyóna 2025 de 2026 modé Mok hátiyar dóijje dé bagir daittor hóttiyó genocide de kotole am zulum gorí aiccé buliyó UN Human Rights Council or modé Geneva modé Volker Turk de UN or insaniyotor hókor daittor hóttun elan goijjé dé yiánor fúañti na. Military council e genocide goijjé dé héndilla torika loiyóna Mok hátiyar dóijje daiyó Arakan State or modé zulum goijjé buliyó héndilla Human Rights Council or statement or modé kanuni elan goijjé dé yiánor fúañti na. Rohingyar genocide de kotole am zulum goijjé dé Mok Borma miliyóne hítararé kanunir torof action loibolla de Rohingyar uore mumikka genocide noibolla de genocide goijjé dé hítararé duniyar High Court loiyóna sáza di fare dé héndilla torika loi kucíc gorí zaibolla de Rohingyar uore aij foijjonto zulum gorát asé buliyó UN Human Rights statement or modé elan goijjé. Yián óiye dé Geneva report. Myanmar Arakan State or bútore lamba thaim foijjonto Mog Bormar zulumor cíkar óiyona genocide loi mukabela gora foredde Rohingya ethnic minority r héndilla hátiyar dóijjore dhaiyé de dec bidecót asé de Rohingya siyasi dhaidor miliyona ettefakor sáte nizor hók azadire faibolla de héndilla maa boinaindor uore genocide de rape de sexual harassment goijjé de yíanor uore bodola loi faribólla de duniyar muúntu héndilla justice bisarore faibolla buli ettefakor sáte ham goríbolla Arakan Times Media torfóttun dorhás de héndilla Rohingyar organization hátiyar dóijjore dhaiyé ókkol beggín sóllukor sáte miliyona nizor hókolla mili ham gorón beca beci zoruri. Ehónor thaimor modé, sóllukor thaimor modé, besóllukor sáte solodde óile Arakanor bútore asé de Rohingya ókkol hótom ói zaibói de híyanor fúañti dec bidecót asé de Rohingya ókkolor zindigir hálot beca beci hóraf ói zaibói de híyanolla buli na ettefakor sáte mili muúmikká ham gorí zon beca beci zoruri buliyó hátiyar dóijjore dhaiyé torfóttun fura Rohingya koumor hañsé dorhás goijjé. Yián óiye de Arakan Times report. Arakan Times hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, hóborolla entezar goróya, Arakan Times ore subscribe goróya, onorá beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.